Sopra tulke ja istume maha. Mul on vein ja ilmatu vaid. Sellel hetkel just teiega tahan olla koos ja teha üks naer. Leidkem aega, et kohale tulla. Pole tarvis teil pruukida suud. Võime lihtsalt üks teise jaoks olla. Kui on öö, näiteks vaatame kuud. Sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed elendama. Sest te olete siin, ja mina olen ka.